Үгэс быһыытынан сылын аайы ыытыллар ыччат баала тэрээһин буолаары турар. Бу туһунан биһиэхэ бүгүн сиһилии кэпсии кэллэ. Ыччат уонна социальнай коммуникациялар дьыалаларын миниистирэ Степан Саргыдаев үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Степан, настроение хайдаҕый саҥа дьыллааҕы? Отон саҥа дьыллааҕы настроениятын киирэн эрэбит. Бастатан турар үтүө күнүнэн күндү күөх экраны көрөөччүлэр кэлэн иһэр саргылаах хаҥа дьылынан хаҥа дьыллааҕыттан настроение биһиэхэ киирэн эрэр диэн. Ата бу ааһан эрэр сылга ыччат туох ситиһиилээҕий, онно хайдах сылаастай? Онтон бу ааһан иһэр сыл этэр булахха биһиги министерствебит чуолаан бу добровольство сыла биллэриллибитинэн ол чэрчитинэн күүскэ ыытыллынна үлэ-хамнас. Оннуттан ситиһиилэргэ тохтуур буоллахпытына биһиги бу 2018 сылга уопсайа республика үрдүнэн 167 тыһыынчаттан тахха киһи араас хайысхаларга үтүө дьыалалар оҥордулар. Бу кыамматтар буоллунар, холобура, онно араас куорат араас үчүгэй көстүүлээх буолуутугар дьон-сэргэ улахан хамсааһына, бу улахан ситиһии диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна маны таһынан булана биһиги ыччаттарбыт араас аан дойдутааҕы, Россиятааҕы уонна бу республикатааҕы улахан таһымнаах мероприятиеларга бэйэлэрэ улахан ситиһиилэн ыллар. Ол курдук биһиги ахсааммыты бу Россия лидера диэн ахсааҥҥа биһиги финалистарбыт киириилэрэ. Маны таһынан улахан всероссийскай бастыҥ специалист диэн конкурска биһиги бу олох аҕыйах хонуктааҕыта Угарова диэн кыыспыт призер быһыытынан киириитэ холобура маннык ыччаттарга улахан ситиһиилэр диэн. Ото бу республикабыт ситиһиилээх, кыайыылаах-хотуулаах ыччаттарын түмэр сарсын улахан тэрээһин буолаа турар. Ыччат баала. Сылын ахсын ыытыллар үгэскэ кубулуйбут тэрээһин буолар. Дьэ быйыл хайда былаахтык барыаҕай? Бэлэмнэнии хайда баран иһэрий? Атын бэлэмнии үрдээх тыл этэҥҥэ үчүгэйбээтэ баран эрэ биһиги быйылгы сылга үрдээх уларытыылары киллэрдибит. Республикаттан ыччат специалистара уонна ыччат лидердэр, активистара кэлэннэр бу биир нэдиэлэни быһа араас темаларынан үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Ол курдук бастакы икки күҥҥэ улахан курстары бардылар. Маны таһынан биһи стратегическай сессиялары инники үлэбитигэр кинилэртэн эбии санааларын, этиилэрин ылатылаатыбыт. Уонна дьэ бу субуотаҕа, ол эбэтэр харсын хүббэккис чыһылаҕа сэргэлээх уоттарыгар сөттө сүүсчэкэ бу манна бастыҥ ыччаттарбыт кэлэннэр дьэ сыл түмүгүн оҥоруохтаахпыт. Манна булана биһиги номинациялар туттарыахпыт үгэскэ кубулуйбут биэс бастыҥ номинациялар эбэтэр бастыҥ ыччат лидера, бастыҥ доброволец, бастыҥ наставник, бастыҥ ыччат тэриллиитэ диэн курдук курдук номинацияларга наҕараадалар тураппыт. Оттон эн санааҕар билиҥҥи ыччат хайдах буолуохтааҕый? Холобур буолар ыччат. Холобур буолар ыччат тон мин санаабар кини дьону-сэргэни бастатан туран кини бэйэтэ ис дууһата, өйө-санаата бу бэйэтин культуратын, бэйэтэ ис баайа, духовнай баайа сайдыылаах буолуохтаах диэн этэбин. Уонна кини өйүнэн-санаатынан холобура бастатан туран патриот буолуохтаах. Бэйэтин кыра төрөөбүт түөлбэтиттэн хаҕалаан дойду патриота буолуохтаах диэн өйүнэн-санаатынан тонуччалыытын эттэххэ креативнай, бары хайысханы холобура бүгүҥҥү дьон сыалга дьону-сэргэни түмэр киһи буолуохтаах диэн. Ыччат лидерэ диэн оннук буолуохтаах. Холобура кини этиитинэн, холобура кинини батыһар өлбөх киһи түмсэр, түмэр буолуохтаах диэн. Үүнэр кэлэр сылга эһиги министерствотитинэн туох хаҥа үлэлэр ыытыллыахтара, туох сыал-сорук турар? Биһиги министерствобитигэр тобуосайынан бу республикаҕа бэриллибит государственная политика туруоруллубут сыалынан ити патриотическое воспитание буоллун, уопсай ыччат политиката онон үлэ-хамнас барыаҕа. Ол гынан баран холобура биһиэхэ быйыл хаҥа министерствобитигэр полномочиялары биэрбиттэринэн общественнай организацияларга улахан болҕомтону уураммыт үлүөхпүт, ол эбэтэр тыа сиригэр баар ити түөлбэлэринэн үлэ буоллун, эдэр ыччат общественнай тэриллэрэ буоллун, онно улахан болҕомтону ууруохпут. Уонна иккиһинэн булана ыччаттар үлэлээх булууларыгар, үлэ хайысхатын булууларыгар уонна саҥаны оҥорон таһаарыыларыгар биһи министиэстибит уосанан өй-санаа өттүнэн даҕаны уонна политика да быһыытынан биһи улахан көмөнөн үлэни хамнаһыытыахпыт диэтэ. Оттон республикабытыгар олус элбэх хамсааһыннар бааллар. Ыччат хамсааһыннара. Аны хайдах үлэлээтилэри, хайдах аналыҥ этэй? Оттон биллэрин курдук ыччат общественнай хамсааһыннара биһиэхэ биир республикабытыгар уонна бу Дальнай Востокка даҕаны ола биир эмиэ бастыҥтан бастыҥ ахсааҥҥа киирэр общественнай организация буоллулар. Ол курдук биир саамай улахан түмсүүлээх организация бу СВФУ-бут иһинэн баар ППОС тэриллиитэ буолар улахан студеннар профсоюзун организациялара. Маны таһынан үлэлии-хамсыы сылдьар ыччаттар, ол эбэтэр республикабыт профсоюзтарын иһинэн баар ыччаттар сэбиэттэрэ олус күүскэ үлэлииллэр уонна хас биирдии улууска бурдук ким эрэ баһылык иһинэн координационный совет быһыытынан, ким эрэ уопсай ыччат тэриллиитин быһыытынан то сүрдээх бары хайысха бүгүн биһи ыччаттарбыт сүрдээх тиинэллэр. Уопсайынан бүгүн республикабыт ыытар политикатыгар барытыгар хөп түбэһэннэр бүгүн үлэни-хамнаһы ыыта сылдьаллар диэн бэлиэтээтим. Сөп, Степан Анатольевич, уонна кылгастык бэйэн эҕэрдэн, баҕа Саҥа дьыллааҕы эҕэрдэ. Ыччаттарга. Тон басыттан туран барыгытын кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан итии истиҥ эҕэрдэбин тиэрдиэхпин баҕарабын. Онуттан бары билэбит бу олох айах хонуктааҕыта ахсынньы 17 чыһылатыгар биһи республикабыт Ил Дархана Айсен Сергеевич кэлэр сылы сомоҕолоһуу сылынан биллэрбитэ. Онон дьэ биһи ыччаттар бу сомоҕолоһууну түмсүүнү бары бүттүүн түмэммит республикабыт сайдыытын туһугар үлэлиэххэйин хамсыаххайын диэн барыгытын. Эйиэхэ таһаралаах үлэ күнүн баҕарабын. Кэлин ыалдьытаабыккар махтал. Махтала. Күндү көрөөччүлэр билигин кылгас рекламаҕа тохтобул көрсүөхпүт.